Ырыабыт тылларын ырытаары саҕалыаххайын. Былыргы номохтор быыстарын сэгэтэн Номохтор диэн тылынан бэриллэр кэпсээннэр Сэгэтэн, үөрэтэн билэбит диэн. Ол аата биһиги былыр-былыргыттан хомус баарын тылынан бэриллэр кэпсээннэри үөрэтэн билэбит. Урукку тойуктар ыырдарын кэҥэтэн, ыырдарын, атыннык эттэххэ суолларын. Бу аата хомуска араастан тупсаран киэргэтэн оонньуубут. Куйаартан кутуллар дорҕоонун дьиэрэтэн, үөһээттэн үөдэйэр үөрүүнү үксэтэн. Куйаартан кутуллар, хомус дорҕоонун нотата суох бэйэтэ тахсар диэн. Дьиэрэтэн, тупсаран биэрии. Үөдүйэр, үөскүүр диэн, үксэтэн, күүһүрдэн биэрэр диэн. Ити аата хомус дорҕоонун тупсаран биэрэбит. Ол дорҕоон биһиги үөрүүбүтүн күүһүрдэр.